mothangna bag coba ongkota abu bagara hani busano mothangna bag coba ongkota abu bagara luku chongai da lama te hi mui man thaina ri na phaiga luku chongai da lama te hi mui man thaina ri na phaiga chini hanu tui chung thangjakha bhani buthai bumul kumakha chini hanu tui chung thangjakha bhani buthai bumul kumakha bagara se hanati manai gili ti kangbai yoma mansina bagara se hanati manai gili ti kangbai yoma mansina hani busano mothangna bag Bolaika, ache din bolaika, sono jo bolaika, ache din bolaika. Sin sepele jaka, sin pogja di tongka, sin sepele jaka, sin pogja di tongka. Tama joraba, pai sofata. Borok no borok nuglaya borok no nai nai se borok satokhe borok harsinai borok wansugu nai di noro Ani birimanayau Hatani borono Tijong nanaika Ani tong ani birimanayau Hatani borono Tijong nanaika Bishabonaika Bishiganoka Bishabonaika Bishiganoka Ale soy Maria Ale soy Maria Qué bonito la doña Qué bueno quería Qué bonito la doña Qué bueno quería Hani Bushano Mutana Bag Hani Bushano Mutana Bag Hani Bushano Mutana Bag Bubagrani tui phangba edisiwo direct phan ungna kok borok no elembago tichona siye bino Sokomorna edisiwo direct phan ungna kok borok no elembago tichona